Kažu oni, ona kraljica Elizabeta, 70 godina vlada. E, šta ona vlada, 70 godina, ne zna di je. Muk je živ 100 godina, ne, o njoj minjeju, šta je tribal kuk, evo ti, tribal bubri, evo ti, srce, šta god oš. Onda oni ulivaju krvi, one uzmu od one, od dice, od mlade, one krvi svježe, one jake, onda je stavi u njih, onda oni skaču kizečovi, a ima 100 godina u njima. Ma to je sve ludo, ma ne bi ja minja se za tu kraljicu, za taj život. Ajde, molim, di god izađeš mora jel obukla ovo, jel ima stavla šešir, da joj se ne vidi glava ćelava. Ma šta će takav život, živko čovjek lipo, normalno, malo ovo šta ima života, proživ kako treba, s ljubavi i miron i među svojim bližnjim, di te Bog stavlja, di se rodija. Šta će ja vladat s drugim čovjekom? Šta će ja vladat? E, ne vlada ja ni sobom, kao malo ću drugim čovjekom. E, moj sinko, šta se danas sve radi? Pa koliko život? Pa ako ne živ 200 godina, šta će viš da je stara, olupna, nevolja, nis, ni za šta. Kakav ti je to živo, jadna ti majka. Pa, treba će mol Boga da umre. Treba će pucati sistenka u nju. Daj, da ode s ovog svita. A briga mene, krade šta hoće, ali neće dok je hoće. Neš.